shvngbe kaq svng pàmvrá. Vsvng tiq gǿ ni vrv̀m shiqshàn tvrà lúnlv́m rvt shvngøt pv̀n cv́na rà we dv́ng. Tiq, tiqni taq v́mpà shø̀mboq man dø v́mā ràe. Vní, tiqni taq vshvtnayi man dø yøp lúna ràe. Vshø̀m, tiqni taq 30 mvnøt dv́ngte gø̀ncøp nø manshì we v́l ràe. Vbì, nøt mvcø̀n shiqshàn lúnlv́m tiqni taq 30 mvnøt dv́ngte rv̀mnvng nvng dvmv̀n nø vhø̄shì we v́l ràe. Pungwà, ni vrv̀m puqá dvshérshì we taq man ràe. Vchuq, vdè shúngshì we rv̀mnvng nvng vrv́m vrá we taq mòngzø̀l lún ràe. Shvngøt, nø mvløt gani aq we vyáshì ràe. Shiqshàn we lúnlv́m rvt angni tiqni kèní pv́ngā lún ràe. Ni vrv̀m shiqshàn kvt wa tiq lvpat shiqshàn lúnlv́m vl we íe. V́mà jòr rvt shiqshàn lún we mø̀í. Jv́màye taqnaq kèní dvtú we tvrà vdùng taq v́mà lún kvt wa shiqshànlv́m lúnshì we svng shá lúnshìe. Vdú vna v́mà lungí nø shiqshànlv́m tvrà svng vgám sháòe. Wervt vpǿí we pèmènvm chv̀ngma vdu vbóng dø v́mà nø shiqshàn lúnlv́m lvpat yv̀nggúng cúnshì lúnlv́m rvt cv́n dvgøm laq lú nì wvng paqzí dvkøm mvyǿnge. Shvngbe kaq svng oqà.